Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлесси, саккуна пӑхӑнмасӑр ӗҫе вырнаҫнӑ тӗслӗхсене чакарасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫлени социаллӑ хӳтлӗх парать, тивӗҫлӗ пенси илме ҫул уҫать. Тӗп тӗллев – ӗҫлекенсен тупӑшне ӳстересси, официаллӑ майпа ӗҫе вырнаҫассине мала кӑларасси, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Республикӑра ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та, шел пулин те, ӗҫ укҫине тӳлессипе хӑш-пӗр пӗрлешӳсен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Паянхи куна 26 организаци кӑткӑс лару-тӑрура. 1218 ӗҫчен шалу илеймен. Укҫа-тенкӗ парӑмӗн пӗтӗмӗшле виҫи 52 миллион тенкӗ ытла. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата саккунпа килӗшӳллӗн тӳлес тӗлӗшпе йӗркене пӑсакансене административлӑ явап тыттарнӑ. Вӗсен шутӗнче 18 усламҫӑ, 57 пӗрлешӳ, 130-а яхӑн должноҫри ҫын. Паллах, паянхи лару-тӑру та ӗҫ йӗркине, ӗҫ укҫине тӳлессине пысӑк витӗм кӳрет. Чылай предприятин тупӑш чакнӑ. Самани йӗркене кӗрсе ҫитсен предприятисем кивҫенсене татма, малтанхи шая тухма шантараҫҫӗ. Анчах та статистика палӑртнӑ тӑрӑх ҫулсерен пӗр предприятисемех йывӑр лару-тӑрура-мӗн. Ытларах чухне вӑтам тата пӗчӗк услам тӑвакансем ӗҫ укҫине тӳлессипе парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Прокуратура ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлес ыйтупа тимлесех тӑрать. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ самант – саккуна пӑсса ҫынсене тара тытакансемпе кӗрешесси. Олег Николаев республикӑри усламҫӑсем валли ҫителӗклӗ майсем туса панине палӑртрӗ. Тӗрӗслевсем те тӑтӑшах пулӗҫ.